En oa... Kresket oa an iliz gantañ. Me, hennezh a saket en dezhañ. Hag tolerant war forzh peseurt poent. Spered digor. Ya, Yann Vadezour Lagadeg n'eus bet kontet deomp. Ha n'eus bet ne veze mat anezhañ. Piv Yann Vadezour Lagadeg. Ah ya, n'eus anaveze mat. Blavezh en iliz. E Plouneour. Bon, marvailhoù diwar-benn ar plac'h-yaouank hag a doa bon graet koan a-raok lein kwa hag ar person a gaset n'eo ket person sur eo ket a gaset oa gant ar Setu ba er gador edo e dro da brezeg hag en lavaret petra o komañs met an teodoù fall a vije gwelloc'h dezho skubañ dirak o dor a-raok mont da gemeret abeg 'ba ar re all. Hag endra 'm eus da lavaret deoc'h n'eus ket bet tamm labour bet james graet en añvaz hag e vije bet labour fall. Ha te ket allusion an dud o komprenet. E oe hennezh zo bet lakaet àr an deiz gant an eskobi hein. Penn-kalet eo. E Kastell Vidier. Ur penn-kalet oa. Me me bet gant Mikael me oa troisième génération marteze quoi. E du kozh marteze hag a dudennoù zo ket. Les Kongs zo diwar dro. Ar ger Kong bet eo. Kong. Kong, petra petra Er port. Er port. Er port. Kong Kerne. Kong Kerne, Kong Leon. Kong Leon. Oh là là. Eh, gwir Vretoned. Eh, hag diwar-benn an pagan. Divinerien pagan. Hag ar ger diwar-benn degat la marine. Leer degat la marine. Ya. Ah, bon, ouais, ben, impeccable. Eh, Jean-Pierre Premel, ça, la gevandenn hag an da.